Tam sim no wb tseem tab tom tuaj teb na, tseem tuaj tseb me ntsis ub no na, tseem tuaj xawb me ntsis ub no mus noj na. Kuv niam nyob tsis taus li, kuv niam yuav tuaj thiab no ces wb coj kuv niam tuaj xyuas teb na. Kuv niam nrig pas xwb no tseem de de zaub txhwb no thiab. Tuaj tsis taus li los nws tseem niaj hnub taij kom coj nws tuaj teb, nws tseem tuaj de zaub txhwb no na. Nws tuaj de qhov zaub txhwb qhov do mus cia noj thiab no ces nws tseem de zaub txhwb no na. Ho Maiv thiab, Maiv kuj tuaj thiab na. Nyob tsis taus li cov laus na. Wb tseem tseb ub tseb no na, tab tom tawm zom zaws na, zaub los nyuag zaub txhwb dos los tawm zom zaws na. Peb phaum phaum no hauv no na. Noj tas rho pov tseg ces thaim dua ces tseb dua. Noj tas rho pov tseg thaim ces tseb dua ces peb phaum lawm. Ua Hmoob Nyab Laj na ib xyoos ua ob peb phaum lawm. Hmoob Nyab Laj thib lawv ua ib cim, ib xyoos teb ua ob cim peb cim lawm, wb ua ib cim ob peb cim ib xyoos li thib na. Nyuam qhuav los nag, los nag hmo. Nag hmo kuv twb hais koj tias tim tsev puas los nag, koj tias poob poob nag tshauv, kuv tias tim hauj lwm twb nag loj tsawv no twb los rau tom no thiab na. Cov neeg taw no nyuam qhuav los nag nag hmo thiab ne yom. Nyuam qhuav los nag hmo lawv tsuj thiaj ua neeg taw no na, yog tias nws los. Loj tiag tiag lauj. Loj tiag tiag. Kuv niam tab tom yuav xav de lub zaub no mus noj na. Loj tiag tiag li ne lub zaub qhwv no na. Lub zaub qhwv no loj tiag tiag li. Ib nyuag lub loj xwb. Zaub qhwv mas loj tiag tiag, zaub qhwv os. Cov no tseem tab tom qhwv zom zaws. Tsis los nag, tuag tas lawm, tsis muaj nag zoo na. Tuag tas lawm, thiaj tshuav ob lub no xwb. Thaij kuv niam rau nej saib na. No yog lub 7 hli ntuj vas thib 28 na. 7 hli ntuj tim 28 na. Loj xwb xwb. Koj cov niag taub txaij twb dauv nrwg nag ko lawm. Taub txaij dauv ces yuav tau noj mas, yuav tau chais xyaw nqaij. Teb du npaum no los tseem xav ua teb qees thiab na. Nroj me npaum no los tseem xav tuaj txog mas twb tsis xav pub nroj ciaj li thiab. Hmoob Meskas ua teb nquag nquag es koj ntev npaum no. Hmoob Meskas ua teb nquag na, twb khoov tsis tau li na, sawv ua xwb na. Tsis khoov hlo li. Kuv thaij tus hav nis no nkaus xwb na. Thib thiab Mas Yaj nkawd twb tuaj thiab lauj. Tsis nyob laij sis mas nkawd twb tso nkawd qhov movie tuaj. Tam sim no na, kuv niam tseem de taum lawm. Ob kab taum no yog wb li lawm. Kuv niam thiab Maiv nkawd tseem de taum lawm. Taum mas txi tiag tiag li lawm taum na, tab sis mas tsis tshua zoo. Taum tsis tshua zoo. Nkawd tseem tab tom xawb ub xawb no mus noj na. Tam sim no 8 moos 30 na, tsaus ntuj na. Kuv niam pheej yuav noj taum noj ub noj no no ces tseem coj kuv niam tuaj xawb ub xawb no. Hnub no nws laj nyob no ces hnub no tseem coj nws mus ua si tournament npov xom, lawv mus saib lawv ncaws npas ib hnub ces 5 moos ces kuv mam coj nkawd los mus noj mov buffet ces noj mov buffet tag ces mam thauj nkawd los txog tsev ces nws yuav kom coj nws tuaj saib teb thiab nws yuav tuaj de ib qho ub no tom teb mus noj, qhuav qhuav siab li no ces tseem coj nws tuaj xawb ub xawb no tom teb mus noj na. Tam sim no nkawd tseem de taum lauj, de zaub txhwb dos lauj, tseem yuav los de xawb cov kua txob thawv no ib txhia mus ci noj thiab. Ces xyoo no kuv cov teb ces cov pem no yog dib iab, taub txaij, taum, txiv lws, cov no yog txiv lws na, txiv lws ntev, cov phawv paum los muaj, cov ntsuab los muaj. Ho sab yav puag pem yog txiv lws noj nyoos, txiv lws iab los muaj. Ho ob kab kua txob phawv no, ib kab yog cov hot pepper, yog kua txob phawv ntsim, ib kab yog sweet banana pepper, yog kua txob qab zib. Ces cov no yog zaub qhwv, zaub qhwv muaj xya yim tsob no xwb, ho qhov du du pem ces yog cov zaub dawb, ces kuv twb muab txiav noj tag lawm ces kuv tsis cog ntxiv lawm. Ho cov no ces kua txob, kua txob xwb na. Cov no yog kua txob mev na, kua txob mev cog coj los tau ua piam dej tej noj. Ho cov zaub tom no ces zaub dawb zaub qhwv tom no ces tuag tag na, cov zoo noj muab txiav tas lawm, cov tsis zoo noj ces tsis zoo noj lawm. Ces tom no tshuab rau qab nyuag qhov ntsuj qhov ntsis xwb. Ho qhov cov niag hmab taum no ces muab lob tas pov tseg lawm, tseem tseb cov taum mog rau hauv rau kuv niam. Ces tam sim no nkawd mus rau pem pem lawm na. Kuv qhov teb ces txij no xwb. Txiv lws los zoo li no tas na, txiv lws na. Ces cov no ces yog zaub ub no xwb na, zaub dawb zaub ntsuab los zaub phav ka nas los puas tsav puas yam. Rov qab los rau nram no, ces wb twb muab tsheb txhua tag li lawm. Ces phaum no ces twb yog phaum thib peb lawm na. Phaum thib peb wb cog zaub nkaus xwb yav no na. Yav nram hav nrad ces wb cog me ntsis zaub xwb dos nyuag ub nyuag no ces wb twb muab rho noj tag lawm ces tsheb dua tshiab ces twb rho noj tag dua rau qab tsheb dua ces twb yog phaum thib peb phaum no lawm. Ces twb yog phaum no phaum kawg na, phaum no phaum kawg lawm twb yuav tsis cog ntxiv lawm vim rau qhov tias phaum no ces mus ncav rau lub 9 hli 10 hli ntawd ces lawv thaim teb lawm. Lawv thaim teb ces lawv yuav tsis pub cog ntxiv lawm, cog los tsis tau noj lawm. Ces phaum no tej zaum loj tuaj ces noj phaum no ces tiav li no lawm cim teb no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, cov teb no puav leej yog peb cov kwv tij Hmoob nyob Wisconsin no li teb na. Yog hais tias nej pom daim teb qhov no na, nej paub tias kuv thaij nyob rau lub zos twg lawm, yog cov ib txwm nyob hauv zos no. No yog peb cov kwv tij Hmoob na, sawv daws li liaj teb na. Tsam no tsaus ntuj ces pom tsis tshua zoo lawm, dub tsawv lawm, tab sis mas lam muab thaij ib lwm hais tias tau ib lub hlis no tsis khoom tuaj ua teb li. Kuv thaj teb no kuv twb laij tau muaj peb vij los nyog lawm, tab sis mas nyuam qhuav tuaj tseb xwb tau ib vij ntau no xwb. Saib, kuv coj nej mus saib kiag tom kuv cov dib iab tom no na. Mus saib kiag tom kuv cov dib iab tom no tias kuv cov dib iab tom no zoo cas. Cov no cov dib iab na, dib iab mas fab tas tas tsis nce nreeg li dib iab na. Taub txaij twb txi lawm no. Taub txaij twb txi na, taub txaij os. Taub txaij twb txi lawm, twb txi txi lawm, ob peb lub peb plaub lub li na. Saib, zoo hlais zoo nqaij noj lawm. Khwv tas tas li, nyob teb chaws Amelikas no na, ua hauj lwm thiab, ua teb thiab, ua hauj lwm ua teb sib xyaw pes daws li na kuv. Ua hauj lwm ua teb sib xyaw pes daws li, txi txib heev lawm. Kuv coj nej mus saib lub dib iab no, txi kawg nkaus lawm. Dib iab loj kawg, lub dib iab loj no lawm, dib iab loj no lawm, loj kawg nkaus li. Daj nplawg ntws tom tod xwb. Daj nplawg ntws, daj nplawg ntws xwb. Tsis ntev no ces loj ces tau noj lawm. Tav pas los saud tib si no twb tsis nce pas li, tsoom phooj ywg sawv daws. Ua qoob ua loo ces ua li no xwb tiag. Tej me txiv lws no ces qhuav tab tuag tab. Saib seb mog. Cov tom no yog phauj Suav cov lawm, phauj Suav Xwm Yau cov lawm, Ib Tooj Choj lawv niam cov lawm. Ho kuv cov txij nkaus cov niag dib iab txiv iab taum tej no mus thaij me ntsis me ntsis rau nej saib, seb mog zoo li cas. Cov niag dib iab no los tsis nce nreeg li thiab. Tej lub miv mas cuab thav kawg nkaus tej lub no las. Dib iab os. Yog koj cov dib iab no daj nplwg ntias lawm yog. Lawv los ncig pom yog lawv muab de tas li os. Cov loj kuj loj kawg ho cov me mas daj nplwg ntias li yog. Tsis de tab sis mas cov dib iab no koj puas xav saib? Txij ntau os, cov me me tseem me ho cov loj kuj loj kawg li os.